Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны ххуыс кӕндзӕн Черниговы районӕн цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады объекттӕ сног кӕнынӕн. Республикӕмӕ базилдзӕн автомобилон фӕндӕгтӕм, стӕй ахуырадон куыстуӕттӕм дӕр. Ахсджиагдӕр фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Бирӕ базыдтон, уыдхӕмӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнынц ӕмӕ исты куы нӕ ӕмбарай, уӕд бафарстай ӕмӕ дын загътой, куыд ӕй хъӕуы бакӕнын. Ахуырадон центр Вершина-йы цӕуынц информатикӕйы олимпиадӕмӕ цӕттӕгӕнӕн ахуыртӕ ӕвзарӕн къӕпхӕны. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ интенсив архайджытӕ систы дыууын аст скъоладзауы республикӕйы алы районтӕй. Райхалинаг фарста Гукаты Созыры номыл уынджы ӕхсайӕвдӕм хӕдзар ис заууат уавӕры ӕххуысы фӕдыл фӕсидтысты Адӕмон фронт ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды паддзахадон службӕмӕ хатдзӕгты тыххӕй нӕ программӕйы. Запорожьейы области Черниговы районы инфраструктурӕ сног кӕныны ахсджиагдӕр фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг хицауады уӕнгты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, муниципалитеты разамындимӕ раздӕр бардзырд кӕй бафыстой, уый. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ бакуыстой Черниговы районӕн ӕххуысы ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады объекттӕ сног кӕныны фӕдыл мадзӕлтты планыл. Йӕ фӕлгӕты базилдзысты автомобилон фӕндӕгтӕм, ахуырадон куыстуӕттӕм. Цӕгат Ирыстоны бӕрны ис район фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын дӕр. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы регион йӕхимӕ цы бартӕ райста, уыдонмӕ. Запорожьейы областы цӕрджытӕ сӕхиуыл бамбӕрстой хӕстон уавӕрты уаргъ. Разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ куыст, ныртӕккӕ архайд цӕуы, фӕлӕ уый фаг нӕу. Нӕ ахастӕй хъуамӕ адӕм бамбарой, иунӕг кӕй не сты, уый куыстытӕ баххӕст кӕнын хъӕуы бюджеты гӕнӕнтӕм гӕсгӕ, загъта Сергей Меняйло. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ сразы сты республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисимӕ. Цӕрджытӕм фӕсидын, цӕмӕй цы районы бӕрны бацыдыстӕм, уым библиотекӕтӕн ӕмӕ скъолатӕн сфӕлдыстадон литературӕ сӕмбырд кӕной. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыд рухстауӕн форум «Знание государства», зӕгъгӕ. Расидтис ӕй уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание» ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты минӕварад Цӕгат Кавказы федералон зылды. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон структурӕты кусджытӕн сарӕзтой лекцитӕ, ныхас дзы цыд информацион ӕдасдзинады фарстатыл сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тыххӕй. Форумы архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Не выиграет тот, кто владеет информацией. Но еще раз хочу сказать, она должна быть объективна. У нас очень много непроверенной информации приходит. У нас очень много, в том числе и должностных лиц и чиновников, не всегда могут или способны донести правдивую, проверенную информацию в информационное поле. Знаете, когда вот у человека отбирают память, это как личность человек не существует. Если отобрать память у социума, у общности нашей, наша общность не будет существовать. И поэтому в этом смысле задача не просто знания об истории, а то, что эти знания об истории были связаны с идентичностью человека, чтобы человек понимал свое «я», «я», «мы», «отечество», вот эта система идентичности должна быть в итоге выстроена. Форум Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хуымӕтӕджы арӕзт не рцыд, уӕвгӕ нӕ республикӕ ис раззагдӕр бынаты рухстауӕн архайды Знание ӕхсӕнады Цӕгат Кавказы ӕмвӕзадыл. Ӕдӕппӕтӕй ацы афӕдзы фыццаг ӕмбисы нӕ ахуырадон уагдӕтты ӕхсӕнад Знание сарӕзта 200 мадзалӕй фылдӕр, бацархайдтой дзы 6000 адӕймагӕй фылдӕр. Проект будет длиться с августа по ноябрь этого года и будет рассказывать о внешней и внутренней политике государственности Российской Федерации и с призмой Северного Кавказа. Наши лекторы – это профессорско-преподавательский состав вузов Северной Осетии, в том числе будут привлеченные лекторы из вузов российских, крупногосударственных, и мы будем проходить по площадкам российских органов власти, рассказывать о внешней и внутренней политике, геополитике и роли России в ней на мировой арене. Национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны цы мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц, уыдоны райрӕзтыл ныхас цыд Дзанайты Барисы разамындимӕ сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы хицауады уӕнгтӕ, Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕ. Ацы аз Цӕгат Ирыстон ӕнтыстджынӕй кусы социалон объекты арӕзтад ӕмӕ цалцӕгыл. Дзанайты Барис ӕмбырды архайджытӕн бабар кодта, цӕмӕй уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ нысангонд цӕуой ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр афоныл баххӕст кӕныны тыххӕй. Афтӕ, премьер республикӕйы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕнӕй бадомдта, цӕмӕй горӕты центрон парчы хӕдзарады куыстыты цыд фӕтагъддӕр кӕной. Къуылымпыдзинӕдтӕ хӕссынц цӕрджытӕн. Дзуапдӕттӕг ведомствойы ма ӕххӕст кӕнынц цӕрджыты заууат хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны федералон программӕ. Ацы аз йӕ фӕлгӕты ног цӕрӕнбынӕттӕм раивдзысты Дзӕуджыхъӕуы, Дыгуры, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районты цӕрджыты. Разберитесь, пожалуйста, наведите порядок. Живут вокруг люди. Работы должны выполняться комфортно. Учитываться мнение людей и комфорт их проживания на территории республики. Адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты Мӕскуыйаг паддзахадон институты сӕрдыгон скъолайы архайджытӕ бабӕрӕг кодтой Барбашовы фӕз. Ам фӕсивӕдӕн радзырдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг сӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста, уыцы ӕмзӕххонты тыххӕй. Студенттӕ базыдтой, Петр Барбашовы удуӕлдайдзинад Ирыстоны абон дӕр рох кӕй нӕу. Мадзалы архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим, Паддзахадон Думӕйы организацион куыст ӕмӕ ӕхсӕнадон бастдзинӕдты управленийы хицау Карина Амангалиева, ветеранты советы сӕрдар Фриаты Хъазыбег, студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100 адӕймагмӕ ввахс цыртдзӕвӕны цур дидинджытӕ сӕвӕрдтой, ам бынаты бакастысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тыххӕй видеоӕрмӕджытӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм мероприятитӕ хъуамӕ уой алыхатт дӕр, цӕмӕй хъуыды кӕнӕм нӕ фыдӕлты, цӕмӕй мах дзурӕм ацы хабӕрттӕ, ма ма рох кӕнӕм. ГИМО-йӕ нӕм студенттӕ цы ӕрбацыдысты, фондз боны мидӕг сын дзурӕм ацы событиты, нӕ фыдӕлты историтӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон дӕр хъуамӕ зоной нӕ фыдӕлтӕ куыд рацыдысты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты Мӕскуыйаг паддзахадон институты сӕрдыгон скъола Цӕгат Ирыстоны кусы фыццаг хатт. Архайынц дзы мӕскуыйаг ӕмӕ цӕгатирыстойнаг студенттӕ. Программӕйы ис лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, семинартӕ, экономикӕ, разамынд ӕмӕ туризмы фарстатыл ӕрныхас. Мадзал ахӕсдзӕн дыууын фарӕстӕм июлы онг. Штыбы фӕзы уӕзласӕн хӕдтулгӕ телтӕ кӕй атыдта, уый аххосӕй трамвайтӕ нал цӕуынц, уый тыххӕй хъусын кӕнынц бынӕттон администрацийӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты дыууӕ-ӕртӕ сахаты мгъуыдмӕ. Трамвайты цыд Сабырдзинады фӕзыл баурӕдтой. Къултӕ згъӕлынц, пъолтӕ ӕмбийынц, царӕй дон тӕдзы. Ахӕм уавӕрты Гукаты Созыры номыл уынджы 67 хӕдзары цӕрджытӕн хорз зонгӕ сты. Сӕ зындзинӕдты тыххӕй разамынддӕттӕг куыстуӕтты минӕвӕрттӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фехъуыстой, фӕлӕ хуыздӕрырдӕм ивддзинӕдтӕ адӕм нӕ уынынц. Ӕххуысы фӕдыл фӕсидтысты Адӕмон фронт ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды паддзахадон службӕмӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Крыша протекает, что затекает в квартиру, в соседнюю квартиру там тоже подтеки от того, что дождь идет. Кстати говоря, тут даже находится, насколько шахта лифта, то есть это уже от лифта течет непосредственно, где проводка находится. И сюда все про... и может замкнуть тоже, не дай бог, пожар случится. Тӕрсгӕ-ризгӕйӕ цӕр ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, дӕ фатеры цардыл абон ӕркӕлдзӕн ӕви райсом. Ацы уавӕрты цӕрын Гугкаты Созыры номыл уынджы ӕхсайӕвдӕм хӕдзары цӕрджытӕ сахуыр сты. Хацырты Диана хъуыды дӕр нал кӕны, йӕ агъуыстыты къултӕ ӕнӕхъуынайӕ цавӕр уыдысты, уый. Хӕдзары сӕрӕй 30 азӕй фылдӕр тӕдзы уарыны дон. Бӕстыхай иууылдӕр фӕстӕ кӕй у, уый разамынддӕттӕг куыстуат «Комфорт ЖКУ-йы зонынц, уынаффӕ рахӕссыныл та тагъд нӕ кӕнынц. Максимум, что нам сделали, это побелили по истечении 3-4 лет, побелили подъезд. Но в то же время у нас там не застекленные окна, соответственно, при первом дожде весь этот ремонт будет неправильный. Как только я увидела людей, маляров, я пошла в ЖКХ и говорю, может быть, мы сначала застеклим, на что он заулыбался и говорит, а у нас это в октябре. Я говорю, просто давайте сделаем разумно, то есть и вы поэкономите наши же деньги, да. Ну, я, как обычно, была не услышана. То есть, ну, ходить туда просто уже нет силы, нет никакого смысла. Уӕвгӕ разамынддӕттӕг куыстуатыл цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ рагӕй нал дарынц, алцыдӕр аразынц сӕхи тыхтӕй, сӕхи фӕрӕзтӕй. Суанг ма, зӕгъӕм, кӕрдӕг ӕркӕрдын ӕмӕ ӕндӕр хуымӕтӕг куыстытӕ дӕр сӕхимӕ хауынц. Афтӕмӕй та фиддонтӕ цӕрджыты фылдӕр хай ӕнӕкъуылымпытӕй хӕссынц. Мы даже не знаем, за что мы платим. То есть мы приходили неоднократно в нашу как бы управляющую компанию и просто, ну, четыре раза это точно, мы просили перечень их обязанностей, что они должны выполнять. Значит, крыша течет. Лифт сломался, лифт мы собирали деньги, ремонтировали лифт сами. Вот, допустим, у моих соседей проводка. От постоянного протекания крыши замкнула проводка. Пришел электрик, посмотрел и говорит, ну, это все будет платно. Адӕм ма сӕ сӕрӕн уый зыдтой ӕмӕ адӕмон фронтмӕ фӕсидтысты ӕххуысмӕ, уымӕл адӕммӕ хъуынайы уацары дӕр ма кӕдмӕ цӕрӕм, зӕгъгӕ. Управляющая компания нам говорит, что а мы за это не отвечаем. На любые вопросы, какие бы ни касалось, будь то лифта, будь то мусора, будь то побелки, чего бы это ни казалось, кровли, они приходят, да, приходит техник, я не буду обманывать, приходит техник, но он приходит, Посмотрел. Посмотрит и уходит. Все, да, мы его видим, но никаких работ не производится. Действий никаких не Вообще никаких. Адӕмон фронты уӕнгтӕ басгӕрстмӕ ӕрбацыдысты цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды паддзахадон службӕйы кусджытимӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕдзары сӕр хорз ӕмбӕрзт нӕу, лифт ӕмӕ вентиляцион шахтӕйы сӕрмӕ та ӕмбӕрзт уӕвгӕ дӕр нӕу. Управляющей компании будет выдано предписание о том, чтобы они произвели текущий ремонт кровли и устранили все неисправности, которые мы выявили при нашем осмотре. По данному дому хочу сказать, что обращений в жилнадзор не было ни разу. Делали мониторинг, не выявила я ни разу ни одного обращения, по крайней мере за последние 3 года. Но в любом случае сейчас с собственниками еще побеседуем. Все вопросы, которые у них есть, они объективно должны изложить, чтобы мы понимали, в каком направлении проводить проверку в отношении управляющей компании. В случае неисполнения любого из этих видов работы они имеют полное право уведомить об этом управляющую компанию, составив акт. То есть вот это вот желание там позвонить, сказать, нет, должно быть решение собственников, которые говорят, что за этот период не была исполнена работа, и на эту сумму мы выплачивать вам не будем. Аиппытӕ иуварс кӕныны тыххӕй «Комфорт ЖКУ-йы минӕвӕрттӕм фӕсидтысты, фӕлӕ сӕ фембӕлдмӕ ничи ӕрбацыд. Ныр адӕмон фронты куыд загътой, афтӕмӕй уавӕр аиуварс кӕнӕн ис цалдӕр хуызы. Есть предложение такое, когда сами собственники принимают решение, те средства, которые направляют региональному оператору, они могут своим решением при согласовании с фондом регионального оператора капитального ремонта утвердить, что они эти работы проведут сами усилиями той специализированной организации, которая имеет лицензию, сертификацию, что цены соответствуют тем требованиям, которые будет проверять и региональный оператор. И при получении, составлении акта приемки работ, эта сумма, которую они должны по капитальному ремонту вносить, она снимается и засчитывается как платежная. Ӕппынфӕстаг ис разамынддӕттӕг куыстуат ӕндӕрыл баивӕн кӕнӕ та цӕрӕнуӕтты хицӕутты ӕмхӕларад саразӕн. Уӕдӕ хӕдзары хицӕутты раз хӕстӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй курдиат дӕр адӕмон фронт «Комфорт ЖКУ-мӕ арвыста. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Мелыккаты Алина, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны 20 000 адӕймаджы пайда кӕнынц фӕллойадон электронон чингуытӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц дзуапдӕттӕг комитетӕй. Ацы хуызы документ пайдадӕр у, ӕппӕт хъӕугӕ информаци базонӕн ис ӕнцондӕрӕй. Фӕллойадон электронон чиныг фесафӕн кӕнӕ фехалӕн нӕй, нымӕцон хуызы ӕрцӕуы къаддӕр рӕдыдтытӕ. Уайтагъддӕр ссарӕн ис куысты ӕмгъуыды бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕллойадон чингуыты дыууӕ хуызы дӕр юридикон бӕрнондзинадмӕ гӕсгӕ ӕмбар сты. Организациты ӕмӕ уагдӕтты сын ис иу тых. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, фӕллойадон электронон чингуытӕ фӕзындысты 2021 фыццӕгӕм азы. Кусгӕ чи кӕны, уыцы цӕрджытӕн барвӕндонӕй уыд дыууӕ хуызӕй иу равзарыны фадат. Уыцы барӕй ис спайда кӕнӕн ныр дӕр, хъӕуы ӕрмӕстдӕр куыстдӕттӕгмӕ ӕмбӕлгӕ курдиат бадӕттын. Мне кажется, более удобно в наше время это электронная цифровая книжка. Плюсом является то, что можно все записи посмотреть через госуслуги. И это очень удобно в наше время, не выходя из дома. Могу сказать, что мы уже в полной мере пользуемся всеми преимуществами цифрового документа, потому что даже при постановке на учет по безработице мы уже не просим, не требуем у нашего заявителя трудовую книжку. И всю необходимую информацию мы получаем в электронном виде из запроса, который формируется в пенсионный фонд. Поэтому пользуемся сейчас уже параллельно. И я думаю, что в ближайшем будущем, учитывая все тенденции цифровизации, мы, скорее всего, все дружно перейдем на электронный документооборот, в том числе и по трудовому стажу. И, как мне кажется, ничего страшного в этом нет. Это прогрессивно и удобно. Дӕсныйады ӕрфытӕ басгарын ӕмӕ зонындзинӕдтӕй практикӕйы спайда кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон колледж ӕмӕ компани «Деликат» бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Йӕ фӕлгӕты студентты зонгӕ кӕндзысты бухгалтеры, хӕринаггӕнӕджы, кондитеры дӕсныйӕдтимӕ ӕмӕ базарадон хъуыддӕгтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай ӕрыгон адӕймаджы ахуыртӕ цӕуынц куысты бынӕтты. Специалисттӕ фӕсивӕдӕн дзурынц сӕ куысты уавӕрты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма ацӕудзысты кӕронбӕттӕн аттестаци, хуыздӕртӕн та ссардзысты куыст. Мадзалы сӕйраг нысан фӕлтӕрдджын кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Практика у меня проходит с мая, и я остался уже тут как работник. И вот хочу все лето проработать и набраться опыта в ресторане «Деликат» и вообще на всех цехах «Деликата». Подобная интеграция решает вопросы кадровые, которые позволяют предприятиям получать квалифицированных специалистов высокого уровня. Благодаря этому, это можно сказать, мы строим фундамент для решения кадровых проблем в республике. Куыд бакусын хъӕуы хиуыл ӕмӕ дӕм цавӕр зонындзинӕдтӕ хъуамӕ уа, цӕмӕй программӕтӕ ӕмӕ хызӕгтӕ аразай. Алыхуызон ӕууӕлтӕй пайда кӕнгӕйӕ зын хынцинӕгтӕ куыд баххӕст кӕнӕн. Ахуырадон центр Вершина-йы цӕуынц информатикӕйӕ олимпиадӕмӕ цӕттӕгӕнӕн ахуыртӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ интенсивы архайджытӕ систы дыууын азты скъоладзауы республикӕйы алы районтӕй фӕсивӕдимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ацы къорды архайджытӕ сӕрмагонд курсыты ацыдысты, ныр сӕ фӕнды сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Аудитори ныссабыр, сывӕллӕттӕ се ргом ӕмӕ сӕ хъару аздӕхтой хӕслӕвӕрдтӕм. Ӕххӕст кӕнынц динамикон программированийы зынхынцинӕгтӕ. Ахуыртӕ кӕнӕ зонадон ерыстӕ ам хуымӕтӕг хъуыддагыл нымад сты. Хъулаты Алан дӕр иннӕ фӕсивӕды ӕмхуызон йӕхи цӕттӕ кӕны ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕмӕ. Интенсивы бирӕ базыдтон, уый тыххӕй мӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнынц ӕмӕ исты куы нӕ ӕмбарай, уӕд бафарстай ӕмӕ дын загътой, куыд ӕй хъӕуы бакӕнын. Зын задачӕтӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц ахуыргӕнджытӕ, куы не мбарыс исты. Ӕнцон задачӕтӕ та нӕхӕдӕг фӕкӕнӕм ӕмӕ дзӕбӕх уайы. Ӕгъуызарты Руслан дӕр у дыууӕ олимпиадӕйы призер когнитивные технологии ӕмӕ технокубокы. Ацы аз каст фӕци физикон-математикон лицей. Ам астӕуккаг къорды сывӕллӕтты цӕттӕ кӕны олимпиадӕмӕ программированийӕ. С ребятами мы проходим множество разных тем, которые помогают им выигрывать эти олимпиады. И у них как бы предлагается сначала теоретическая часть, в которой я рассказываю, что именно подразумевает тема, а потом идет контест на эти задачи. Темы очень часто перекликаются с математикой, это может быть знакомо также и для математиков, к примеру, теория графов, не знаю, обходы графов. То есть мы примерно понимаем, что это такое, как обходить, хранить, какие вообще могут быть задачи на графы. Также может быть, к примеру, комбинаторика. Это тоже популярное математическое направление, которое встречается также в программировании, когда нужно что-то посчитать, вывести формулу. Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕмӕ цӕттӕгӕнӕн ахуыртӕ информатикӕйы райдыдтой дыууӕ къуырийы размӕ. Архайынц дзы дыууын аст сывӕллоны районты ӕмӕ горӕты скъолатӕй. Иууылдӕр ацыдысты ӕвзарӕн къӕпхӕн. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ курдиӕттӕ уыдысты фӕндзайӕ фылдӕр. Участники были распределены по трем группам в зависимости от того, как они прошли отборочный этап. Это группа начинающих ребят, которые только-только начинают программировать и еще не имеют опыта участия в олимпиадном движении. Скажем так, средняя группа, у которых больший опыт в программировании, и группа старших, которые имеют уверенные навыки в программировании и уже участвовали в олимпиадах. Соответственно, для каждой из групп разработана своя программа. Соорганизаторами интенсива является научно-образовательный математический центр Северо-Остинского государственного университета, Центр поддержки одаренных детей «Вершина», Центр цифрового образования детей IT-Куб гимназии «Диалог». Лекцитӕ, практикон ахуыртӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ хуыздӕр ахуыргӕнджытӕй. Цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон сӕ бахъӕудзысты Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы. Ӕрмӕст бӕстон цӕттӕгондӕй равдисдзысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Августы райдайдзӕн иннӕ интенсив, баст уыдзӕн экологи, ӕдасдзинады ӕмӕ хъахъхъӕныны бындурон зонындзинӕдтимӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.